Panggil apa? Gimana tadi panggilnya? Pak? Papa mana? Papa tidur ah. Nah, ini main. Kakaknya, ini adiknya juga main. Pegang stick juga. Iya. Oh iya. Mau main juga ya? Nah. Iya, oke, dia megang stick juga loh. Emang Ibu ngerti mainnya? Oh, mau maju ke depan. Iya. Ngerti gak sih dia? Oke, main ya. Ayo udah main tuh. Ayo golin. Uya po babayo. Ini bola? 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 Bola. Mau kemana sih? Ade mau kemana? Hei. Gimana kerongnya? Kerongnya gimana? Aduh santai. Aduh, gimana kerong? Gimana? Gimana? Pa. Gimana? Panggil A gimana? K apa A panggilnya? Lihat ya. Dapat apa ini gede banget? Ada tulisan Ryanza dari Kikido. Buka dulu, buka. Buka. Wah, gede banget deh. Ini banyak banget kotak-kotaknya. Ini ada ininya nih, Mbak. Ini katanya nih. Wah, ini ada tulisannya nih, Dek. Wah, ada fotonya, Dek. Nih, oh, ini Kikido X Ayla. Thank you, Kikido baby. Juga Ayla dan juga Gili, thank you. Itu ada foto adiknya ya? Kita buka, ini ada apa nih? Kak, bukain lah. Ini, oh ya udah kalau gitu kita buka satu-satu dulu ya. Ini kenapa ini? Ini kenapa? Jerawatan? Bukan ya? Gigit nyamuk? Iya, bolanya cuma satu ini di sini. Tuh. Ya gimana? Tuh udah cuma satu isinya. Iya. Gimana cari dulu ya?